Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shaker Arkani. Aziya onorar muntu kessú hotá hoiyum. Zetará niki sam beraiyóre mairor dóre koumoré ducmoni goríbolla sam beraiyóre Rohingyar WhatsApp group ot mazé duñrer, tarár babute kessú aziya discuss goijjum. Zedún niki añár viewer ókkol asó, edún beggúnor age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zeduggún bái ende niki añár video yián fúniba, gom gorí amol gorí fúniba, ar añáráttu iín ki gorá forer naki noforer, yiánoré bicí diyan diyóre ekkána gorí fúniyum. Golti solti óile onora yiánoré abbar giya gorí diba. Añí onorár muntu ze honó thaimot golotoré sóiyi gorí dim. Foila cúrur hotá, añáráttun zodi Arkanor maa boinaindor zulumor monot zodi añár dilot táke, añár Rohingya koumor noujuwan ókkolor dilot táke, añáttun jan dite honó forbáiyo no. Añáttu zodi añár maa boinaindor, añár decór gairot zodi tákedde zodi óile, añáttu male doulote modot goitté honó befar no. Añáttun zodi añár maa boinaindor endilla ador muhábbot bodola zodi iín añáttu loito mon nohór, añí zeén niki añár koumoré, ei Rohingya koum iínoré Arkanottún kiliyar gorí oinno oinno plan loiyóre añzai félaiyum, endilla zodi dilot tákile gorá noforer ham iín. Toi yiánolla bóli añí yiánor mouzu óiye de, añáráttun ehón gorá foredde ki? Cámmottú aiyédde kurban. Añár bou fuaindor mukór mazé áñci aníbolla, dil cánti óibolla, egana gucír dil cánti óibolla, añára ebbe nofarídde íte ebbe borat óile goríyum kurban. Iín añí háiyum de. Añár egana guccí háibo de. Añár femiliye háibo de. Añí ziyán háiyum, iín añáttu gúi zaiboi leftinot. Añí zodi añár maa boinaindolla bóli din rait 24 gónta mehénnot gorédde Arkanor zobinot, añár bái, tuáñr bái, tuáñr fua, añár fua, añár egana, tuáñr egana, íinoré zodi añí añár torfóttu, tuáñr torfóttu ek borat kurbanir gusto taráre ká di nofarír, tóile añáráttu hók boinné de taráre dibolla. Ek borat gustor thiañ bicí thiañ no. Ek borat hísab goillé Malaysiar ringgit thiañ 460 thiañ foré de. Yián kiliyar gorí diyé. Etolla aziya open video sáte hoidde, yián open video sáte no hoitam. Hodún hodún bagót sam beraiyóre nam besi besi thiañ hamadde, zeén niki Farbaissá tarár geng. Mane, ítarattú añí eéng gorí hoilé ítarattú endilla gorí hísab diya foribó. Koumor thiañ. Etolla tará kessú bahana zurar. Tóile Farbaissá tará ek bái ARSA sam beraiyé, ar ek báiyore komandar banaiyé RSO-r. Entú information ókkol loiyóre Farbaissáye báiyore de, báiye ekkán ham gorí faillé RSO-r mazé ítar tokka bara. Arekkán di faijjé, arekkán bara. Eéngorí eéngorí Farbaissáye Saudi Arob tákiyóre boóut inuti ókkol ítar dara dóngco óigiyoi. Ítar dara boóut bajet ókkol bon óigiyoi goi. Hár dara? Farbaissár dara. Íte zeén niki ARSA tonzim sobut kuwalaiyóre íte kiliyar gorí dóngco gorí félaibolla saá de. Keéngorí dóngco goittó saá de? Hái no farók, loi no farók, modot goríya no tók, matoiya no tók, zare fa tare etek goríbo sur goríyore. Eéngoríyore etek goríbi. Farbaicca, aññí toré honó dhoraiyóre hoóidde noó, aññí toré honó gail nodiyúm. Tui añáre gail di faijjós dé, aññí toré gail nodiyúm. Aññí toré hókkan dahái diyúm dé. Tui Ruáingar bútore sam beraiyóre, tor báiyor atát tui kúni gorabór, maçál gorabór, RSO boniyóre manúic besakina gorabór, Mog bagír eçé. Mane, tui gorabór dé, information di diyóre. Iín ki hoós? Ei, ze manúic e tonzim ibálla ek thiañ modot goríbou, kal kiyamotor maçor mazé íte mujahédor hátar mazé tíai faribóu. Aró suré, goru suroré, folana suroré, dosana suroré, zodi miliyon miliyon thiañ dile, honó ekkán duniyar óriyo cánti no faibóu, akératot cánti no faibóu. Aññí hoóidde. Thiañ aññí tulídde. Hontarálla, Arkan Ruáingga Salvation Armylla, ítara horát magedde noó. Añáttu gairot asé dé tálla, aññí añár báiyaindóre, añár bóinaindóre, aññí foót dóri fari, átot dóri fari, éngoríyoré, aññí buzái azáiyoré, índha loiyóre, ítararé didde. Hotá buijjón né? Eén morotfúa no táibou, dak banaiyé dé yían. Farbaiccaré hoóidde, tor fúañti toré ziíne néki sobút gorér, toré ziíne néki deé farér, ítara beggúne RSO sobút goríya, ARSAre hótom goríya. Ar gunór nam noloiyá na, onorgán gar kecé kecé golíbou. Hotá buzí faijjón né? Iín social media ma mone hoóde ítare attack nogorís. Ar gualottú sur goríyoré. Hotá zanos bóli, hotá cúndor bóli, hotá miçá bóli, mone hoóde ítare attack goríbi, mone hoóde ítare, mone hoóde yían hoibí, eén nogorís. Hotá buzí faijjón né? Ó Ruáingga báiyain, zattú néki koumor muhábbot, Arkanor muhábbot, maa bóinaindór muhábbot, 25 Ogostor mazé zulúm háiye dé iín óite dóiya sádaran. Iínoré ziíne néki bodola loibólla Arkanor zobinor mazé din rait 24 gónta mehénnot gorér. Ítarallá onorá ek borar nofaródde ré, 408 thiañ nofaródde ré, adá borar do, kal kiyamotor maçor mazé onorá cóhidor fúañti, iínor fúañti ísab kitabor mazé tíai faribá. Ek borar nofailé adá borar do, ar noóile sairзon mili do. Tarforó camil táho. Aziya añár bou fuaindóre kúci goríbolla aññí ek borat óile goijjúm. Añár báiyain iín murár bútore ítara háibo ki? Ítarattú kúci nái, ítarattú id nái, ítarattú kurban nái, asé. Toóu añáráttu éi yían gairot rakí, yían mone rakíyoré, munafek ókkole, doiyos ókkole hoódde iín nofúniyoré, añáráttu yíanor mazé cámil táa foribóu. Mor báiyain, ze zindila hoibóu houk, añáráre iín dúha diyóre, mane ki, añáráre iín dúha di, añáráre ziín néki e hátgana modot gorér, ze e hátgana inuti asé, iínoré dóngco gorón. Hotá buzí faijjó né? Ze honó maincóre dúha ókkol gólai di, iín inuti ziyán néki añárár bútor asé, yían inuti báñgi felón. Onorá ek zorabor uddá sinta nogoríba, ek zorabor. Onorá ze niyote diba, ei niyote onorár muúntu, onorár muúntu diyum de, onorár muúntu gosai diyum de. Yián bidiyur sáte hoóidde aññí hotá. Hotá buzí faijjó né bái aññí? Onorá honó kiyá dilor mazé ek zorabor cók rakíyoré Raid Timma hotá hoiyé de yiánoré naummid nogoríba. Ummid goríba. Mor bái ain, mor baf ókkol, mor bazi ókkol. Iín añár górolla noó, añár bafolla noó, añár fuain saindolla noó. Añár decór mazé añár maa boinaindór bodola loibolla, Mog kaferor muúntu, Mogor muúntu, Bormar muúntu, Yuhudi Nosárar fuain hodin aró sufalona dosona asé de, iínor muúntu, ziíne niki tíaiyóre ham gorér tarálla. Hotá buzí faijjó né? Zetó duñriba, etó biriba. Zetó duñriba, etó bol foribó. No duñriyóre zodi nizamor mazé asté asté hoó, faribá. Zindila hoór, índila goríyore tuáñrattú hísab diya foribó, koumor muúntu. Ei, tuáñra tin sair zone ziíne néki tulí baade oddók hoór, ar oddók hoóikka gorór, iínor uddúa hísab nái. Honékiye hísab sailé, ítare boóut dhoilla bodhoilla toór nacár goijjó de, añáre nize goijjó. Akéri rastar hísab añáre di no faró. Furan hotá no tuilló, buijjó né? Añáre di no faró Malaysiar thiañ. Tarfor aññí iín, akéri rastattú Malaysiar mazé iín uthái no di. Akéri rastattú iín Malaysiar mazé ainné di. Añáre hísab di no faró de tolla. Tuáñra ki goijjó aññí zani. Ar oinno kiyá no zanileyó. Ar etek goitté manúicor saáiyoré etek goijjó. Mohor furan hotá tulá foillé ek kuttú lóti uçíbo. Hotá buzí faijjó né? Ek kuttú lóti uçíbo. Índila no goijjó. Índila goillé saiyó abar, tuáñra ze forfacá bonai zaibói. Yá sásá sásá koumoré bail di di, kessú tuáñrar nan hodin giya asé uá. Íinoré bail tail di diyóre, e hát gana háibar odde, íin hái no faribá. Acá gorí de mor báiyain, e bidiyo yían fúniyóre, onorá ehsas goríba. Aññí fura góthona kúliyóre no hoói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé, añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol.